mapagi semua dito kini karon ka City Kampalo Ligaga dok ang dito di ito siya arot yang bertiko start dari kali tidak mau kalian saya nak main pelancar aja nak slip. Kami sudah turun ke kapal, sudah kemudian dari Balabayok nung sibuk video untuk nangan dari City Balabayok turun ke dalam bola depan.